So mae Guto Williams o Byw'n Iach sydd yma. Cyngor yr wythnos i chi yn ystod yr amseroedd anodd yma ydy fe ni gyd wedi prynu lot mwy o fwyd na fyswn ni fel arfer yn neud. A mae lot o'n stuck yn tŷ, da ni'n diflas, da ni'n bod yn tŷ, wedi gynnal mynd i'r cwpwrdd yna a cael eich temtio i fynd i bwyta mwy o fwyd neu mwy o sothach. Felly os bosib, triwch rhoi rhyw fath o strwythur i'ch diwrnod chi i helpu chi gyda'r temtasiwn. A hefyd yn aml iawn, dim bwyd i'r angen fwy na'm byd, ond dŵr. A yn y tywydd braf yma hefyd, da ni angen yfed lot fwy o ddŵr nag arfer. Ac yr un ola i chi hefyd, ydych chi'n mynd i wneud eich siopa, triwch mynd ar stumog llawn. Oherwydd byddwch chi'n mynd rownd y siop wedyn, ydych chi ddim yn eich temtio i brynu gymaint o'r bwydydd da ni'n galw'n sothach. Gobeithio bod o'n i helpu chi rhywfaint. Ac, gadwch yn saff, hwyl.